Rotate device. Ke kak nda soahng kan? So, nda soahng kan nan settings. Oh, ien, e lock. E sohte kak. Komw ma wehwehki aramas ko pahn pwurehng soahng kan. Ahpw nan me e nda se kak wia soahng kan. Mwein ekei device. Iei ngehi menseng kaselehlie lapalap ko koarusie nan wehin Pohnpei. Ni menseng mwahu en rahnwet, ni menseng kapai pwehki e koatou, sapwellimar radio en Pohnpei, Radio V6AH. Tungoalenkidahr ansou mwahu kiset pwe I en patohwan wiliandi kiht kan koaros pahn pak kupwuramwail kan oh ketin pak de patohwan pahkihda live broadcast en liki en rahnwet me pahn wiawi nan Legislature Chamber, Peilapalap nan Kolonia. Iei me pid Samatail Kepina en wehin Pohnpei e pahn ketin de patohiong nan sapwellime report en pweida doadoahk kan, soupweida kan me mie, the State of the State Message, me koasoandiong wiawi rahnwet, Mahs 14, 2019. Eri pwoson kak en warohng oh pahkihda kupwuramwail kan audepen live kiset, I men patohwan oh iang atail patehng sakaradahn wahu keipweni kan me patohwan lapwapwadahr ni menseng kapw en rahnwet. Oh pil tungoal wahu tohrohr ong tohn wehi pokon en Pohnpei unsek, oh ni ansowohte patohwan luke kasamwo tohn wehi me kak en ketido patohdo kan, kumwail kak en ketido patohdo oh iang ketin mahsanih de patohwan report en doadoahk kesempwal wet me pahn pweida de soupweida sang Samatail Kepina en wehin Pohnpei. Se patohwan luke kupwuramwail kan koaros ong nan sapwellimar radio kan oh pil ansowohte nan mehn kapehse YouTube, Facebook, me pahn kak en sansalong kupwuramwail kan, mehlel kumwail kan de irail koaros, irail kan, oh koaros me kin patohwan peipeian sapwellimar radio en Pohnpei, Radio V6AH, ong nan mehn kapehse pwukat. A iei met ni oaralap, I men patohwan wiliandi ketin doadoahk en radio station ansou kiset oh patohwan lukehiong oh kasamwohiong tohn wehi pokon en Pohnpei unsek ong nan live broadcast en ansou kiset. Eri en pil kak en sansalong kupwuramwail kan ansou kiset, mehlel irail ko koaros me peipeian sapwellimar radio kan, me irail lapalap kan sang nan FSM government, sang nan state government, local kan, NGOs kan, private sectors kan, oh koaros tohn wehin Pohnpei, patohwan lukehiong ong nan report en doadoahk rahnwet. Pil ni ansowohte en pil sansalong tohn wehi me se pahn song en wia wen kan koaros en report kihda, pahkihda ong tohn wehi pokon en Pohnpei unsek program en rahnwet pwehn kak en sansal oh kak en dehdehiong aramas kan koaros Pohnpei sarawi wet. Kalahngan en kupwur koaros oh kitail pahn sapahl kamweit pahn pahsan, pahn kak en soandi rahnwet, iei me pahn wiawi. Kalahngan en kupwur koaros. I kin alehte dene. Kitail iang mi nan category en kaset. Eri ene luhwe. Maing Samat Koht, kalahngan, Koht lapalahn ie, pwuren pahn mehlel, rahn tohrohr wet, rahn kaperen wet, rahn kesempwal wet. Se pahn pwurehng wasa kiset, Pohnpei State Legislature Chamber, wasahn lamalam en wiepen kan. Pwesen patehng kepina me pahn wia tungoal sakarada rahnwet, nin duwen ilekin Pohnpei State Constitution. Sakarada wet pahn sakarkihda pweida doadoahk kan, soutar akan, oh ouraman en lakapw patohla. Eri re ketikihdo sapwellimarail kamarain ong irail akan me pahn sakarada rahnwet, en ieiang irail, kaukaweid irail nan doadoahk kesempwal en rahnwet. Oh pil ketin kasarawihda koaros de ketidi wet, sen kak ahneki popohl, popohlo me sapwellime Sounkomouro ketikihong sapwellimomwi wahnpoaron. Ni at pahn ketipeseng me pepesen, sen kak kolokol popohl wet wasa koaros nan pei wet. Pwukat koaros, se peki ni mwaren Koht Sahm, Koht Nah, Kalahngan ong Speaker, tohto pwe en kak pwarohng sakar. Sakar pwe sohla menekihla en kak tapdiong Pohnpei rahnwet, katuhk. Ahi tungoal sakar eni, rahn pwukat kalap, en kak song Pohnpei ieu. Pwelehdi wahu lap, rahn pwukat Sounahn en Madolenihmw, Sounahn en Nduhn, Sounahn en Nett, pwukat, ong doadoahk en rahn, pwukat kihong en tari. I patohwan mwahu wasa keti, nan Madolenihmw, pwelehdi seri koaros, oh rahn pwukat. Pwelehdi wahu ong Kepina en Pohnpei, keriaun Kepina, Speaker, Sounkopwung Lapalap, Sounkopwung kan koaros. I pil men pwukoahki riei kompoakepahi, senators koaros, members en diplomatic corps, cabinet members, local government officers, mengimeng en division kan nan state government, oh ahi tungoal kamwahu kak paiamwahu ong Pohnpei koaros, sang Pingelap, patohdohng kalap, dohng Kamarawi, patohdohng kalap. Madam Speaker, ahn mwahl wet koasoandi sansal me kupwuren Koht ong kapehse kahrehiong wadek en tohn members kan a sohte lel wahu ni koasoandi. E sansal mwahu, rahn ire tikitik ehu en ire walu, me 43 en tohn peneinei koasoandi rahn wadek kupwur. De kak doula nempe. Nempe ieu me loalloal sang quorum kak kairala mihting en rahn akan oh kak kihong pahkakon towe kan ni soangen mwohmw oh koasoandi en kalokolok kan me pwihn en koasoandi kan kak koasoandi. Iangahki katoktokdiong kodahn pwihn arail oh isaisai kan ni lepin ansou. Ire laud duwau, ire tikitik duwau en ire laud duwau. Kepina pahn report kihong pwihn en koasoandi, e tepin wia kupwur en nan January koaros, iren wehi pwukat en Pohnpei, oh e pil kak en wia report wet ni ansou sohte lipilipil. E kak kaweidada pwamwadahn kosonned kei pwe pwihn en koasoandi en kak tau. Madam Mister Speaker, pwehki sangete koaros en sapwellimatail poahsoan en kosonned en wehin Pohnpei, ire laud waluh en ire tikitik, ire laud waluh ire tikitik duwau me ruwese 43 en tohn pwihn wet pahn constitute quorum de kak doula nan doadoahk, dohiong nan official session, oh sansal me kitail sohte patohwan lel nempe 2 menseng en rahn. Oh pil pwehki roson sapwellimatail poahsoan, 1969, me roson Kepina en wehin Pohnpei, rahnwet e sapwellime dahme report ong legislature wet, keieu en wia koasoandi en nan ehu pahr. Iei me alehda ketido en rahnwet, ketido patohdi en rahnwet. Eri Madam Speaker, a pwehki roll call e kasalehda me sohte quorum, I men patohwan wiahda kaweid ehu, komwi en rule, me Kepina en patohiong, de dohiong nan sapwellimatail tungoal kepwuhn report ong legislature oh wei, nin duwen roson poahsoan koasoandi. I men pil pekihda pahn kupwuromwi Legislative Clerk, Legislative General Clerk, en patohwan wia complete recording, de alehdi record koaros en sakarada me Kepina pahn wia rahnwet, pwe en kak wia pesehn journal en reconciliation keisek wet ni ansou me special, a motion pahn apwalih pwe en kak kapitolong wiahla journal. Patohwan rahnwet. A iei tungoal kaweid me, Mister Speaker, manaman me komwi sapwellimaniki de tungoal en komwi kak doula rule, Kepina doula report ong legislature members, patohwan oh wei pokon rahnwet. Kalahngan Madam Speaker. Sansal ong ni wia doadoahk. Pwe kahrepen sansal, pwe manaman patohwan sapwellime Speaker rahn, I pahn patohwan wahu, soumwahu sek. Mwein doadoahk me patohwan Constitution, oh wia duwes kesempwal, kesempwal ong wehi wet, en wia wet nin duwen koasoandi. Riei sapwellimen wehi, wehin Pohnpei, Kepina, the Honorable Russell K. Peterson. Kaselehlie, Leader, pahn pwurehng, It is my distinct honor and privilege to welcome and recognize all of the state leadership, national leadership, partnership, and the people of Pohnpei. Welcome and thank you for joining us on this special occasion in celebration of our state, of our great state of Pohnpei, or what I would refer to as our one nation, one community, and one state. One nation, Ni pahn patohwan kauwehla ni tungoal sakaradahn kapehse mwotomwot ni menseng, I tamanda me kahs en Afrika ieu, ma komw men patohwei de patohwei mwadang, a komw patohwei de patohwei kelehpw. Ma komw men patohwei de patohwei wasa kou, a komw patohwei de patohwei, oh pahn iang anahn en wia isien pwihn. Ni menseng wet, I tungoal keimah pwe I en patohwan reportki me kitail patohwei de patohwei nan seiloak wet, ni atail patohwan wia pwihn, sang tepin administration wet, se patohwan tungoalenki ilang en patohwanpene pwihn en papah ehu, pwe ren kak teh oh apwalih kahpwal akan, I men pwehn sekelkihong tehten pwihn kan me patohdo pahn inouning saledek sang wehin Amerika. Me pil kin apwalih pelien roson mwahu, pelien kamarain, oh pelien teikan pahn social sector. Pil sang ni pwihn en atail kak en kapwukat, en doadoahk, oh me pid ohlahn atail tehten mour kan pohn sahpw, nan pihl, oh nan sehd, pwehki keieu en nan wehwe. Pali tohto me ketiket de patoh rahnwet pahn ketin tamanda sounpar 3 samwalahro. Ni tepin administration wet, a tapiada atail ngawei wet, de tepin atail wahwet, se kasalehda atail ouraman ieu nin duwe met. Iei kairoir, kousoan ehu, oh wehi ehu. Se sohte pahn kihla me ire pahn tohto, kitail sohpai nan seiloak wet. Nin duwen me se kin kamehlele oh iren peren oh kahpwal akan me se kin loikin, re kak en kan, a tungoal apwalih ire tohto kan me wia, me pahn wia sawas. Pwe sansal, me doadoahk kan pil pwupwuda, pwe sen kak kakehlaka, kamwakelekal kan ong dohwei. A tungoal en miniminpene pwihn en doadoahk, koasoia sang ni kaweid en Nanmwarki Salmon. Koasoia, de mahsanih, wasa me sohte ouraman, a kin sohte pweida aramas. Ansou me se tepda tapiada nan tungoal seiloak en Pohnpei, e inenen sansal sang ni tapiada sohte me men kelehpwki oh tungoalenki oh tangahkihwei tehnpas, tehnpas. Dahme uhdahn at tungoal kan, sen pawada mehn kehlail, me towehda pahn kin ehupene tehk peneinei oh dohiong nan doadoahk en kamwahwihala iren kahpwal akan oh pil apwalihala sapwung kan pwehn kak pwung. pahn pwoson mwahu. Pahr en soko, re ketin kupwure en kak patohieng nan sakaradahn sapwellimarail social sector, me en pwoson mwahu. Pohnpei anahne pwoson mwahu mahs, a kitail ahpw pahn kak doadoahk pweida teikan. I kak eimahki oh patohwan me pwelpen pwoson mwahu ong mehn Pohnpei rahnwet, mengei sang oh mwahu sang pahn mie pahr en mwowe. Nan pahr en 2018, de pahr me pwurodohki, kempa en pwoson mwahu kelehpw sewesehda aramas konehng pahn sang, oh me doke oh pid wasahn doadoahk me silingen sang, de percent 68, pwe me patohwan anahne sawas oh mwohn me iangahki me tuhwong tohto me rin sang, me perla likin me konehng tepin sang. Me patohwan sawas en wini sang ni public health oh ni dispensary kan, de kisin wini. E mwomwen sapwellime oh sapwellime, a wet pahn wiawi kitail mwahngih me ni kahrehda pahr, kerenieng percent 70 en luhpwo de tepin sele lusulus kei, oh re kak laidi de perehre. I pahn mwomwohdi pelien pwoson mwahu. Keieu, me kahrehda oh tungada wiepen doaropwe luhpwo. Oh keriau, kalaudehla oh epin tohndoadoahk kan en imwen wini, oh me kin pousehla sawas ong luhpwo, sawas luhpwo, oh me kin ketila tehnpas, pwe ren katikala kapitalo en kapitalehn kan nan imwen wini, oh me kin pelekerla luhpwo kan ong sang luhpwo, ong imwen wini. Pwukoa me pid doken silasil oh lih seian oh luhpwo teikan pil weliwelilahng public health ansou wet. Doadoahk wet, me pil tungoal pidada luhs, laud ni eh pousehla nan wehin Kiti oh wehi teikan nan wehi. Patehng met, Division of Social Services, me wialahr sang kempa en pwoson mwahu, koadokoadoahk wia kan doadoahk kan ong pwulopwul kan, pwihn en lih kan, pwihn en keilahn kan, kapatahieng tungoal pahn de luwet en madamadau, pwe ren ireikihsang pwihn pwukat, kahpwal, me patohsang ni doadoahngki mehn kasale. Kahpwal en wiakau en paliwar oh ohlahng paliwar, oh tungada ieias de mour mwahu me poahsoan sang kamwadong oh kaweid mwahu kan ong irail akan me tungoalenkier kahpwal. Se pil kapingkihong mehlel ong Embassy en Australia nan Pohnpei, pwehki e sohte uhdihsang utung pelien roson mwahu oh sukuhl, oh pwehki e pil utung program kan me kin doke pahr en mwohl oh lih. Iangahki met, irail pil kin kihda sawas en mwohni ong irail me kalaudehla ong arail sukuhl, oh pil kin iang patohwanda sawas en sent ong atail program en kakehlaka pelien kamarain. Pil kin sawaski semen kan ni sohte science ong pelien roson mwahu, pahn pil me pahn pali me kahdaneki Australian Direct Aid Program. Re pil kin sewese private school kan oh NGO. riau kasansal. Keieu, iei apwalih wiepen tein sawas de CT scan me ngehi pwon. Oh keriau, imwen wehin Pohnpei, katehlapala mwoahl en arail tungoal misihn kan me re kin kapakapene sapwellimatail toahkte kan oh semen kan en liki kan me kak kamangaiala kapakapene en toahkte kan sang wasa sohte lipilipil nan sampah. Ong sawas en lipilipil. CT scan, duwehte X-ray, ahpw sehdan mehlel oh wahnsang X-ray. Eri peleker nohno oh liki pahn mie malaulau pwehki kosou me luhmwuhmw pwukat oh pelekerla liki pahn kadehr wiawi lohdi. Ong ni program en telemedicine, doadoahkpene en sapwellimatail toahkte kan oh semen kan me pak nan wehin teikan solahr wia kahpwal ong irail oh pahn kadar epwelpene luhmwuhmw kan nan ehuehu ansou. Luhmwuhmw kan solahr anahne pelekerkihla liki. Ong pil sawas en kosouen cancer, mie doadoahk ehu me pweilaud oh kakete reireiki soumwahu mono pahn teikan. Kakehr wiawi nan irair en minit oh pweitikitik, ni eh pahn doadoahngki dele kosouen misihn me kadar kilel kan nan wehwe. Ehu keirda karapat, ehu iei kosou en sahn, en seri nah kilki, oh seri nah seri pwelen, nah arail tungoal sahn kak rongada wasa de soh. Iang kosou telepathology. Audiology. Soangen sawas pwukat sohte nan Pohnpei mahs, a met, 78 mie. Oh sawas tohto pahn idawehn pwukat, pahn iangahki ophthalmology, kosouen silen kan, surgery, pwal, oh soahng teikan. Information technology, nin duwen semen kan arail dahkandi, kamangaiala en pahn kesempwal, oh kak en kak tungoal ihda. Tungoal ihda pwuhk en imwen wini de patoh nan computer de electronic health record system ehu me pil pwupehdi ire koaros me konehng en pwupwukidi. E wia mehn petehd en ire kesempwal akan me koadoahke ni wiawi. Apwalih oh pil kainene mwohni oh kiroun kipsou doadoahk me soahng pweida me mie nan sapwellimatail imwen wini oh nan wasahn apwalih mwomwen tei. Koadoahk en electronic health record wet sehla ong sapwellimatail imwen wini, oh ehu pahn koadoahk iei wasahn sawas en imwen wini koaros nan Pohnpei, pil kerenieng unsek. Pahn kan pahn mwakelekel de Environmental Protection Agency, sapwellimatail Office en Environmental Protection Agency, wiahte doadoahk en apwalih mwakelekel. doadoahk pwukat iei me ahneki pwukoahn kaweid soahng koaros me kohdo, oh dahme wiawi ni limarail kei wet, mehlel me pid mwakelekel oh roson. Ehu wiepen kamwahulahn kahpwal kan me mie, me EPA ehukihong Office of Development, PUC, oh NGO kan, oh kauwada sapwellimen Pohnpei State kosonned en apwalih pihl me manamanlahn Mei en pahr 2018. Ong doadoahk en apwalih program en Jamport, ohpis wet pil kapwaiada Pohnpei State wen sang ni alahlahn Jamport ni en pahr 2018. Oh elen sent pwukat wia sawas laud ong sapwellimatail aramas. Oh ni ansowohte kolokol roson mwahu oh mwakelekel nan Pohnpei, ei tungoal ohpis oh EPA likin Aluku. Nan sampah ong koasoandien doadoahk me pid epwelpen kahpwal sang ni en nan wehwe. Oh pwukat wia kapwalih kelehpw me doadoahngki peren tuhke pwehn doare sang nan utin pihl kan oh lioaroahr kan ni ansowohte kin pil wiahda koasoandi me kak doadoahk nan pwoatuwel en wahn tuhke me kin pil wia ketin oh pil kolokol roson mwahu ong aramas. Misihn en wiahla peren tuhke pil ohl oh pahn pil peidek. Kempahn pangarail me wia kempa keieu laud oh kempa kawada sawas ong kasukuhl oh tohn sukuhl, nen 250. Nan sukuhl kan sangehr pwihn paiahn de pwihn paisek. Kempahn pangarail patohwandahr nei sosohn kan pwehn kak en alehdi ineng en accreditation me wia nei sosohn en sukuhl kan me pahn kak en ale sawas ong mwohni. Mendahte ekei aramas me sohte kaweid wet, se patohwan doula oh wia doadoahk wet, pwehki nin duwen at patohwan oh kamehlele me e eladahr pweida me mie. Sang nanpwungen sukuhl 40 me pahn kempahn kamarain, oh private, oh public, sukuhl isuh alehdi teli keieu laud de level 4 ong nei sosohn en accreditation. Met wehwehki sukuhl isuh koaros kapwaiada oh alehdi ire weneu koaros me patohwan accreditation system. Sukuhl pwukat me iei me anahne sapwellime, awa, Omine, Calvary Christian, Seinwal, Our Lady of Mercy School, oh Salap. Sukuhl pwukat koaros, kaidehn te kasalehda pwe Convention, ahpw kasalehda kahnimw me soanamwahu oh mwakelekel en wasahn kasukuhl. Kasalehda pweida nohn sukuhl kan oh me wia pilahn en kamwahulahn sukuhl kan koaros. I men sansal duwen doadoahk en accreditation nan sukuhl en Pohnpei. Nan pahr samwalahro, pak ehu, pak ehu, sohte iang alehdi sawas en mwohni me pil patohwan. Nan pahr wet, pwehki arail kak sawaskihda principal oh sounpadahk en patpatehla sukuhl. Nan pahr wet, sukuhl limau, pwe sukuhl pwukat en kak keidasang kak keieu pahr ong nan accreditation. Pwe pahn sansal me likin sukuhl issue me patohwan alehdi level 5. Sukuhl 16 patohwan level 3. Met me wehwehki sukuhl pwukat wia sukuhl pweida nan Pohnpei, iangahki nan sukuhl en kahnimw patohwan. Ni oaralap, percent 80 en sukuhl en Pohnpei me siksang sukuhl en FSM. En pil sansal me mehn mwohni ong nan sukuhl en kahnimw kapatapat wet, kitail Pohnpei seri kan tungoalenki tala 900, karasahieng sukuhl teikan en kahnimw wet nan state teikan, kitail tungoalenki tala. Patohwan spend, kitail pil mahsanih me miehte kahpwal laud me sukuhl, kitail Oh koaros me apwalih rasehng government wet, pil miehte kahpwal nan sapwellimatail kempahn kamarain, kempahn koaros pil sapwellimatail kempahn. Mendahte me patohwan, a patohwan orangan me laud. Oh ahpw kei ansou, sohte kalap alehdi sawas akan me se pahn, pwe sen kak wia doadoahk mwahu oh kapakap. Keieu, petition pahn wet, tungoalenki pwukoa oh kesempwal. Ehu division kapw iei division en service en kisiniei oh service en anahn kawahu. Iei division wet me patohwei iei fire emergency. Pahn kapw ieu nan sapwellimatail government en Pohnpei, me nan administration wet, e pahn public safety. Pali wet, oh apwalih mwekid koaros me rasehng kisiniei, kahpwal pwarada soukohp kan, oh doadoahngki system ieu me pid kapw ong kitail en Pohnpei, me iei 911. Me sahpw laud kan doadoahk. Me pid patohwan sakarkihda me state kan doadoahngki 911 telephone, ahpw sohte iang doadoahngki system. Kempen sahpw oh wahn kapikipik. Kapikipik en kaun, kauno kan oh limatail sahpw kan, kolokolte kadehdepen uhdahn sapwellimatail ieias. Oh iei sohs pwukat me kitail nannantihong en kolokol sapwellimatail seri kan en kak koasoia. Tohn doadoahk kan wiewia arail kak en kanaiehng epwelpen limatail kan. Ni arail kanekelahr sosohng en pelien sahpw, de pwukoa. Me takan sohsohng oh patehng nan sahpw oh kapkapia wiepen kainseklahn nan karawa. Irail pil alehdier oh kapatahda pein pelien sahpw 74, oh pelien sahpw 77 patehng oh manaman nan. Oh irail pil apwaliher sosohng en pelien sahpw 74, me kadehdehda soangosoangen kan me patoh pelien sahpw. Lease en sahpw 68, kamanahda ong doadoahk en business me tohtohkihla lease sang nan pahn. Ohpis en kakehlaka kosonned, de ohpis en Attorney General. Pali wet kin kakehlaka oh pil kin kawehwe kosonned akan en wehin Pohnpei, pwukoa en ohpis wet me ien tehla en White Collar Crime Investigation Unit, pwukoa nan ohpis wet en Attorney General en wehin Pohnpei, oh ohpis kapw wet pahn pwukoahki tehtehn kempa de ohpis en kapw wet. Iangahki business kan nan Pohnpei, oh me kin kawehwe kan kosonned oh regulation me pahn nan Pohnpei. Ehu pali iei Ohpis en Public Affairs. Ohpis en Public Affairs, oh iei wei kapwan, oh pwukoahki kapehse iren nan ohpis en government. Pwukoahki service teikan me anahn iengkin nan ohpis en government, oh government, oh kawada oh tenetihn kosonned, oh teikan. kan, duwehte municipal government, state, oh FSM national government, government en national kan, oh FSM kan, oh kaidehn kan pwunan housing kepina, oh pwunan wahu, oh pwihn kan, me anahne iang en sewese Pohnpei Public Broadcasting, PCCH. En Pohnpei Public Broadcasting Corporation, tungoal mission, iei en kaparowe mehn kair mehlel oh wehwe, oh ong ire kan me pidada dipwisou de wiepen kasukuhl, de pil pelien roson mwahu, keirda wehi, mwakelekel, oh PCCH Radio, oh doadoahk en dipwisou. Pohnpei en alehdi membership nan ohpis kan me patoh pahn insular area kan en Free Association State, sang nan board me Crawford and Associates. Company ieu me ohpis en Hawaii pil doadoahngki ong Hawaii oh kasalehda doadoahk ehu finance ohpis. Keirda laud ong nan budget en pahr, e laudkihla million ehu sang de kola, me dala 60 ni kola. Ire kei me pil konehng en sansal, mie sapwellimatail share en lepin me patoh nan FSM Bank. Me wet patoh ni dala 500. Oh wihk en lepin wet nan pahr en doadoahk 2018, patoh ni dala 565. Ehu lepin tohrohr me wia dividend sang CFC, iei million 1.4. Pil ehu lepin me pil pahn lepin FSM, e pil patoh ni uwen million 4 point. Kaun me mieier pwehn kapwung sapwellimatail mwohni en kapakap. Mwurin pahr 2017, nin duwen me sansal nan pahr en doadoahk 2017, met sohte pahn itar, kitail en kak kolokol service kan me mieier mwurin pahr 2017. Met me sapwellimatail lepin nan irair en rohd wet, me pid pwurpwurda tehte me pahn kapwung sapwellime mwohni en sawas. Asset de cash, 200 million. Sapwellimatail dividend en pahr 2018, e patoh ni dala 205. Oh se pil duwehte sang ni pweipweidahn soh en life, soh en life wet, me pweida patoh 200 million. Oh kaunopada million 2 me pahn wia en CFC investment ong nan FSM Seafood Company de fish processing plant me pahn kak kohla nan wehin Pohnpei. Me kosonned en groundbreaking pahn wiawi nan June pahr. Pweidahn project wet pahn kak en alehda doadoahk ong nan Pohnpei. Doadoahk Iei project me pilahn ieu me uhdahn audepe me pere, patohwan pere ieu. Oh pil wet me patoh nan koaros legislature. Kasikpen pil tohndoadoahk nan project wet pahn peikan. Pil kak patohwan tohndoadoahk silipwiki lel limau. Pilahn kan me pid tourism. Irail kan me patohwan pwurehng. Ma pahn pweida pahn iang sewesehda, development tax base, e pahn alehda kak en Pohnpei en diar mwohni kan me pahn anahne mwurin PHC. Ohpis en Fisheries oh Aquaculture, Wahn State. Paliwet wia pwukoa kan koaros me pil diar pahn kosonned, oh ehu project me wiawi kohdo oh ohpis en nan Pohnpei oh deke kan, iei project en seaweed de oalap. Soangen seaweed wet de oalap wet inenen pweila pahn pekederla. Ehu project me pahn kak en tepda ansou keren iei NHK. Tohndoadoahk en Pohnpei, NHK, elemau, me pahn wiawi nan wehin Palau oh Wahnpoaron Pei me Tohndoadoahk en Pohnpei iang soangen pwukoa teikan me wiawi, oh me pid sawas, oh associate kan, oh pid tete YCA me pid netla, oh pid tete YCA me survey kan. Ohpis kan en infrastructure sector, iei ohpis en ENI. Lapakan, environmental project, 12, project pwukat iangahki school, dispensaries, project pid, oh pil project lamp. Nan pwukat project, pilahn en project pahieu, kerenieng pahn pwukat. Oh ni patohdohn keren sukuhl, oh kamwahula meni, oh soangen project lamp. Ansou wet, patohwan standby en pil de pahn sang CEO FSM, en pil me ansou wet pahn tepda nan sounpwong. Patohwan ahi project, e pahn doadoahk 2015, 16, 17, Pohnpei, oh pahn doadoahk 2017, 18, project 16, oh contractor kan. Project. Oh ni contractor, FSM, Government of Japan, People's Republic of China, FSM project, oh wehi teikan, sawas en project kan, oh wehi. Pohnpei Transportation Authority. Soh, Mister Speaker, en pahn doadoahk riekid 18, Pohnpei Kandalahr, Project Citizen, me mihmi uwen dola 1.6 million, oh sawas pwukat pil patohsang FSM, oh project eisek patohsang government en Pohnpei, me uwen tehte project pwukat, patohwan uwen dola 6, en Pohnpei. Project teikan pil sang private sector, oh irail pil patohwan tehte project nan Pohnpei. Men tungoalenki ansou mwahu kiset, en pousehla sapwellimen Pohnpei mwuledek ong government en Japan pwehki sawas akan ong misihn en doadoahk rehi pwukat me wia kisakis ong government en Pohnpei oh PTA me pahn doadoahngki. Oh pil atail sapwellimatail kaping ong People's Republic of China, pwehki pil ehu tehte me patohwan uwen 17 million, pil patohwan pahn wia ahd oh piris. Pohnpei Port Authority, PPA, iet report ong doadoahk akan, kaimwiseklahr oh pweidahn pwukoa kilel en dengki nansed daki Pohnpei unsek, iangahki dahkot kan koaros. En pweidahn sousang nan transportation zone unsek, me pahn sewesehda PTA pwehn kak doula oh iang nanleng ong suwed oh warwar ong nan transportation zone, oh doadoahk teikan pahn patohwan. Ehu pai me kitail konehng mehlel, ehu pai me kitail konehng pelien Public, the Pohnpei Utility Corporation, oh General Manager, ia patohwan. Pelien pihl, project en pihl lakapw, iei ehu me patohwan sakarkihda Palikir, Diadi. Contract sainlahr oh Amcor, company Amcor, patohwan wia project. Project wet pahn kahrehda ansou wet, oh pahn pahn imwisekla nan pahr 2025. Project en Diadi, ansou keren pahn pid oh kalahda oh paliwet, kamangailahr wia wai lioal oh pihl. Nan wai patohwan online bidding system. Ihte ong pahn anahne credit card oh service wet, kamangailahr ong ien kak pwain service en pihl oh lioal sang nan tehnpas akan. Wasa sipelipil. Project en thermal power plant, lioal. Pelien lioal, kak patohwan kak, oh sohte itar, tehte generation. Kitail koaros mwahngih me kitail ketiket nan crisis. Oh sawas, oh sang ehupene sang palikan. Pohnpei alehdi 51.8 million sang World Bank. FSM R&D kaselehlie. Alehdi kamanaman sang World Bank en doula oh kihda contract ong company en New Zealand, ITB Power, en wiahda plant siluh. Project en lioal me kapw en kak mwohtail. Sawas en grant me pil sang wehin New Zealand pil alehdier oh 1.2 million ong palien solar pahn kak tepda doadoahk nan Singapore. PUC oh Oberoi Solar Energy sainda doadoahk me pahn kalokolokehla solar farm me kehlailki megawatt 2. Oh project wet pahn kak tepda Singapore. Pahn sector, iei growth sector, Pohnpei State Housing Authority. Sapwellimatail Housing Authority koasoia pohn patohwan kan nohn ni tehtehn kan, ni size patohwan kamehlele percent 4.5. Iei size. Oh palien kan tohnlengi en mwohn district, ren kak kauwada Keieu, ren kamanahda oh patohwanda me wet limalo Nan pweida, nan koasoandi wet, Housing Authority, loan 48 me mie, oh mie uwen tala 600. De tala 300. Ohl pahn pweida loan, patohwan tala 600, uwen 775. Ia kalap, e sansal, pweida mie, pweida loan, pwe sawas en kak en lel aramas pwoat, oh pweida en pweida loan oh sang European borrower, Department en Resources oh Development. Agriculture, Pilot farm program kan pil mwomwohdiwei, kasukuhl, sawas en wiahda biogas ong en Pohnpei, en Pohnpei, tohto sapwellimen biogas. Project en Dudunia, Waterfall, Six Waterfalls, Tepelamar, oh wasa teikan nan Pohnpei kan, oh Doadoahk en Resource Management oh Conservation, me wehi kan, oh kempahn NGO kan, ong koroken wahnsahpw, wahnsehd oh kempahn teikan, pil wen wen lahpo. Palien Commerce oh Industries, kilang pil nantihong en kak doula ong pwehn pwukoa kan. Me kosonned kosonnedi oh anahne utuht en legislature oh ketin apwalih tohndoadoahk. Small business and Finance Corporation, pil kitail sawas me pwung sang Pohnpei State Government, sewese operation en wihda loan ong business kan nan Pohnpei. Small Business Guarantee oh Financing Corporation, Small Business Loan, ong project de business de 175. Wasa wet, business kan, de laki, sohte, oh sohte kan, oh business. Loan kan, katohda, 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 Soh, Mister Speaker, Pacific Island Development Bank, kitail mwahngih me government en Pohnpei iang sang oh tohto Pacific Island Development Bank, oh tungoal oh kairada, oh kapwal wahu. Wen tehte mwohni me Pohnpei, lel ni Tisempe en pahr 2000, kapakap billion. Oh, Aramas me lohn pwukat, aramas en pahn wet, iang Foreign investment, business en Pohnpei kan, foreign investment. E konehng en kapwurehda kitail en lepin kahs me I patohwan sakar, me iei ma komw patohwan ih en rahnwet oh ih kan rahnwet.